Shalom, mejuah-juah man banta kerina, bapa nande turang senina, dan juga adik-adik kami Permata dan KKR. Kata Dibata bagenda enggo sioge i bas 1 Timotius pasal 4 ayat 12 seh 16, alu tema jadi usihen. Janah enda ihubungken ras tema tahun pelayanan gerejanta 2021, e me generasi muda menjadi berkat. Jadi usihen tah pe teladan, tentuna e me si iarapken bas kerina dampar geluhta. Terlebih kita sebagai kalak Kristen. Sebabna arah teladan kegeluhen e, i je me kita ersaksi kerna kinitekenta, bage pe kerna eksistensinta sebagai kalak Kristen, e me orang yang hidup laksana seperti bagaikan Kristus. Janah enda seh pentingna, maka banci reh teremna kalak si ngaloken Berita Si Meriah e, ngaloken Jesus Kristus e sebagai Tuhan ras Juru Selamatna. Sabap ndube i India lit pengalamen si cukup pagit. I ja bas sada wari, sekalak misionaris si reh ku India, gelarna Stanley Jones, nungkun man Mahatma Gandhi. Nina, "Sekalipun Anda sering mengutip kata-kata Kristus, namun mengapa kelihatannya Anda sangat keras menolak untuk menjadi pengikutnya?" Sangat miris jawaben Mahatma Gandhi nina bagenda, "Saya tidak pernah menolak Kristus. Saya suka Kristus Anda, tetapi saya tidak suka dengan orang Kristen Anda." Seterusna nina Gandhi, "Jika orang Kristen benar-benar hidup menurut ajaran Kristus, seperti yang ditemukan di dalam Alkitab, seluruh India sudah menjadi Kristen pada hari ini." Jadi, kepeken erkiteken paksa e, apa yang diajarkan itu, apa yang diucapkan itu, apa yang diberitakan itu tidak sejalan dengan cara hidup. Itulah menyebabkan Mahatma Gandhi dan juga banyak orang India pada waktu itu tidak menjadi pengikut Kristus, tidak menjadi Kristen. E maka tentuna si jadi arapenta, jadi usihen, menjadi teladan itu, mahanca ulanai min lit kalak si ngerana kerna kita kalak Kristen. Bagah kin kalak Kristen? Tanda tanya. Bagi kin kalak Kristen? Tanda tanya. Atau bagi kin pengikut Kristus? Tanda tanya. Seharusna nina kalak, bagah kin kalak Kristen? Tanda seru. Bage kin kalak Kristen? Tanda seru. Bage kin pengikut Kristus? Tanda seru. E maka erpalasken ogen perpulungen jabu-jabunta enda, jadi usihen menjadi teladan itu, enda mencakup totalitas kegeluhenta. E me i bas pikiran, perkataan, dan perbuatan kita. E maka nina ndai Rasul Paulus man Timotius sebagai pemimpin perpulungen i Epesus paksa e, "Sekalipun kau masih begitu muda, tapi janganlah seorang pun menganggap engkau enteng." Memang kalak Jahudi, kalak Israel yang sangat menghormati, menghargai orang tua. Kalak si enggo metua, erkiteken ianggap mereka sudah memiliki pengalaman hidup. Kalak si enggo metua e enggo semakin bijaksana, semakin dewasa, E maka bas ertimbang pe enggo banci reh ngasupna. Janah i bas tingkah laku kegeluhen pe tentu enggo banci jadi usihen. E maka kalak nguda cenderung kurang dihargai, erkiteken dianggap belum cukup pengetahuan, belum memiliki pengalaman hidup, belum matang, belum dewasa. Justru bas situasi si e, nina Paulus man Timotius, "Umurndu banci nguda, tapi dalam hal teladan hidup, kam tuhu-tuhu jadi usihen." E maka nina ndai i bas pengerana. Ertina, la banci lang kita jadi usihen i bas tep-tep kata si ibelasken kita. Kata-katanta e kata-kata si membangun, kata-kata yang menyejukkan, kata-kata yang memberikan damai sejahtera. Labo kata-kata si ncedaken. Lit kuan-kuan kalak Karo nina, babahna sunggarangna. La ia ngerana langa ate kalak nembeh. La ia ngerana la ate kalak segat. E tentuna man hindarenta. Bage pe bas lagu langkah, cara hidup, tindakan, tingkah laku. Tentu nina ngerana soal bagaimana kita hidup sehari-hari, i bas kesopanen, i bas tata kerama, bage pe i bas ndalanken hal-hal si patut. Itu juga berbicara tentang lagu langkah. Megati kataken kami mencapai tujuan itu penting, tapi cara bagaimana mencapai tujuan juga tidak kalah penting. Bage pe bas nehken keleng ate. Ertina, kalak Kristen e harus jadi usihen bas nehken keleng ate. Kalak Kristen erpalasken Alkitab si melala ngerana soal kekelengen, si melala nuriken kerna keleng ate. Tapi keleng ate e ula min terjeng teori saja, ula terjeng bas cakap saja ngenca, live service ngenca. Tapi enda harus nyata dalam tindakan nyata. Ula min bagi nina kuan-kuan, kam terbiber, aku terpusuh. Seterusna bapa nande turang senina i bas kiniteken, bas bahasa Indonesia kesetiaan. Kiniteken e menyangkut hubungenta ras Dibata, vertikal. Ras uga ka kita menjabarkenca bas kegeluhen si tep-tep wari. Hakikat iman itu percaya, mempercayai, mempercayakan. Artinya dalam segala sesuatu, kita berani mempercayakannya kepada Tuhan. Sebab tek kita, Dibata Bapanta, si mada kuasa si meganjangna, Ia si ngerancang ras nikapken si mehulina bas geluhta. Bage pe i bas ukur bujur. Ertina enda, i bas lit ukurta bujur, lit ukurta mehuli, ngasup kita menempatkannya dalam waktu dan cara yang benar. Sali kuan-kuan kalak Karo bagena nina, ukur bujur e, ukur mehuli e pe adi la pas pencibalken, enggo kurang jilena. Justru pas kita nehken ukurta bujur, enda sitempatken alu cara ras waktu si payo. Jenari perpulungen si kelengi Tuhan, i bas ndahiken dahin si iampaiken, i bas konteks enda sebagai serayan. Tentuna kap kami enda berlaku pe man banta kerina kemahen Tuhan, pendeta, pertua, diaken, pengurus PJJ, pengurus persekutuan kategorial, guru KAKR unit penunjang pelayanan. La banci lang kepeken nina, adi nasta ngatakenca, ngogeken Pustaka Si Badia man perpulungen, ertina kita hadir di tengah-tengah jemaat. Ngiah-ngiahi perpulungen. Kita menjadi penjemba man perpulungen e. Sebagai penjemba pendorong, la banci lang kita pe harus ikut mbuat bagin i je. E tandana Paulus, kita tidak menyia-nyiakan anugerah pemere si ibereken man banta e. Jenari terakhir nina njagai diri ras si iajarken e. Ertina, kai si kataken kita, kai si belasken kita, harus sejalan selaras ras kai si ilakoken kita. Kuan-kuan kalak Karo, ula lain cakap pedempak, lain cakap petundal. Justru kai si belasken kita, kai si kataken kita, e ka harus silakoken. Alu bage nina ndai alu ngelakoken si enda kerina, teridah me kemajunta bas kiniteken, kemajunta i bas kedewasan geluh. E maka ras si kerina terpuji gelar Tuhan, Berita Si Meriah rembarna, kalak si deban pe reh riahna ukurna, ngikutken Kristus, ngaloken Kristus jadi Tuhan ras Juru Selamatna. Tuhan masu-masu kita, bujur mejuah-juah man banta kerina.